Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачайны къара кюню, 2 ноябрда, республиканы башчысы Темирзан Рашид правительствону, министерстволаны къуллукъчулары бла мемориал комплексге гокка хансла салдыла. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде хорлам кюнню келтирир ючюн ачы урушлагъа къошулуп, къан тёкген джигит джашыбыз Ёзелланы Баймырзаны сыйын кёрдюле. Минги тауну башына дери чыкъгъан къарачай тукъумлу атла халкъыбызгъа махтау суу келтиредиле. Энди бюгюнлюкде бютеу республиканы ичинде къарачай тукъумлу атлагъа тамгъала салыу барады. 1943 джыл Уллу Ата джурт къазауатны бара тургъан заманында 12 октябрда СССР-ни Баш Советини Президиумуну ташатын этилген указы бла къарачай халкъны бютеу барысын да 2 ноябрда ёмюрледен бери джашап тургъан джерлеринден Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине кёчюргендиле. Ол кюн, ноябрны 2-си, бушуу кюннге саналады. Андан бери 77 джыл озду. 14 джылны ичинде сабийле да, къартла да кёчгюнчюлюкде кёрген сынауланы, зорлукъланы унутулмайды. Озгъан кюнледе республиканы башчысы Темирезланы Рашид правительствобуздан, министерстволадан келгенле Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкню мемориал комплексине гокка хансла салдыла. Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи да дуа окъуду. Къарачай халкъны къара кюню, 2 ноябрда 1943 джыл, кёчгюнчюлюк бла келгенди. Уллу Ата джурт къазауат бара туралай бизни миллетни джашлары, къызлары уруш тюзледе джаула бла сермешип, къан тёге тургъанлай, юйлеринде къалгъан сабийлери бла къартланы ёмюрлери джашап тургъан джерлеринден вагонлагъа джюклеп, Орта Азия бла Къазахстаннга ашыргъандыла. Джолда бара ачдан, сууукъдан, ауруладан ёле, халкъыбыз сау айны инджилгенди. Баргъан джерлеринде ичерге суу тапмай, кирирге юй болмай, шатырлада, фермалада, бараклада туруп, сууукъдан, ачдан халкъыбызны джартысы, 42 мингден аслам адам къырылгъанды. Аланы джартысы гюнахсыз сабийледиле. Къабыр къазаргъа адам болмай, ёлгенни чырмаргъа кебинлик табылмай асырагъандыла. Бюгюнлюкде ол затланы кёзлери бла кёргенле унуталмайдыла. Унутургъа да эркинлигибиз джокъду. «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны тамадасы Къапланы Руслан ёсюп келген джаш тёлюге бу ишни уллу магъанасы болгъанын айтды. 2 ноябрда былайгъа джыл сайын келебиз. Хар келгенибиз сайын биринчи кере Средняя Азиядан Кавказгъа къайтып келгенча, хар кимни эсине ол келип, ол деп мени акъылым алайды. Мен мындан кёчмегенме, мен анда туугъанма. Ну, эшитгенме, хар ким эшитгенча мен да эшитгенме. Атадан, анадан, джууукъдан, тенгден къаллай къыйынлыкъла болуп, миллет къалай сау къалып, къалай ызына къайтып, къалай кюсеп сууун, джерин, ташын. Ол себепден сабий болуп, ол заманда ангыламагъанлыкъгъа, бусагъатда ангылай турабыз миллетибиз къаллай къыйынлыкъ кёргенин. Ол себепден муну магъанасы, энди хаман ызынга къарап, анга джылап, сарнап этип тургъандан джокъду хайыр миллетге да, адамгъа да. Но аны унутмазча джашау керекди. Башха миллетлени, мындан ары бизни къой да къой, башха миллетле Аллах кишиге да кёргюзтмесин ол затланы. А этип не этериксе, эсибизде тура керекди. Къабырлары болмай къалгъанла, тюзде атылып къалгъанла, поездден атып ийген ёлюклерибиз, джууукъларыбыз, тенглерибиз, джашамагъан сабийле, 22 минг. Аланы барын эсде тура керекди. Андан башха миллетни бюгюн этер заты джокъ. Эсинде тутуп, къайтарып айтама, унутмай, аланы къачларын кёрюп, и мындан ары джашауну иги этерге кюреширге керекди. Халкъыбыз Азияда 14 джылны тутмакъгъыча туруп, ызына къайтып, энди туугъан джеринде рахат джашайды. Мындан ары быллай къыйынлыкъланы бир миллет да кёрмесин деп, къартла тилек тилейле. Гитче Къарачай районну Ючкекен элинде да быллай бушуу кюнню эсгердиле. Анда Къарачай анагъа салыннган эсгертмеге районну администрациясы, джамагъат организацияларыны келечилери, депутатланы советини членлери келип, Халкъыбызда ауадан тёлюсю, атала бла анала, балала, къарт да, жаш да анда зорлукъда, ачлыкъда, аурууладан ёлгенлеге дууа окъудула. Къыйын кюнлени эсгере сёлешдиле, суратлагъа тюшдюле. Кёчгюнчюлюкде ёлген ахлуларына сый бере, эсгере гокка хансла салдыла. Энди миллетибизни жаш тёлюсю рахатлыкъда, мамырлыкъда къууанч эте жашасын делле. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Тауларыбыз алтын къачны ачыкъ кюнлерин жибермей, жылылыкъны сакълайдыла. Республикабызны ичинде, бютеу да орта тергеу бла алып айтсакъ, кюндюз эллерибизде, шахарларыбызда 11 градус жылылыкъ боллукъду. Тау районлада бюгюн кюн булутлуду, кече сууукъду, къырау тюшеди, суу бузлайды, 1-3 градус боллукъду. Черкесск шахарда 10 градус жылылыкъ, кечеси уа сууукъду. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы кеслерини отдан, суудан сакъларгъа чакъырадыла. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ата журт къазауат бошалгъанлы быйыл 75 жыл болады. Арадан кёп заман ётсе да, анга къошулгъан адамла ол жыллада кёрген къыйынлыкъланы унутмайдыла. Аллай адамларыбызны бири Къарачай шахарда жашагъан Ёзденланы Баймырзады. Къазауатны ветераны бла тюбеширге Халкечланы Зумрат баргъанды. Ата журт къазауатны кёзюуюнде жигит жашларыбыз журтларын жаудан сакълай, урушха къошулгъандыла. Бюгюнлюкде аллай сыйлы адамларыбызны бириди 95 жыл болгъан Ёзденланы Адамейни жашы Баймырза. Ол 16 жыл болгъан заманда къарнашына келген повестка къагъыт бла къазауатха баргъанды. Ата журт къазауатны кёзюуюнде сермешлеге къошулуп, къыралы, журту ючюн уруш этгенди. Андан къайтхандан сора Фрунзеде юйдегисин табып, жигер урунуп, юйдегилерин асыраргъа болушуп тургъанды. 95 жыл болгъан къартыбызгъа сый бере Шимал Кавказны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи Хорламны 75 жыллыгъына атап медаль берди. Мен армиягъа 16 жылымда баргъанма, тамада къарнашым ючюн. Алгъа унамай, военкоматда, Лосев деп военком, мен да унамай, «Я хочу воевать» деп тургъан болмаса, настрой какой деп, оллахи, биллахи. Исмаил хаджи келип, бюгюн Шимал Кавказны, Эресейни да аллай белгили адамы келип сизге медальларыгъызгъа энтда да бир медаль къошдурду. Аллах ызын мындан ары да къалын этсин. Къууандыгъызмы? Тохтамасына, аллай духовный руководитель. Всё ж таки, мен Аллахха ийнаннган адамма, намаз эталмайма. Нек десенг, внугум тышындады. О, хаятда намаз эт дей да турады. Къууандыгъызмы бюгюн келгенине аны? Муну как же, мен муну бусагъатда келейик деп турмай эдим. Таза адам. Тюз адам. Кёбюсюне мен баргъан заманда бу Бухарада окъугъан эди. Къадыровну атасы Ахмат бла бу бирге окъугъанла. Кёбюсюне. Анасы айта эди, бир кере былай озуп бара тура эдим да, юйню къаты бла эди. Бир Къуран окъугъан, бир ариу окъугъан, дейди. Тоба, тоба, тоба деп, эшикге келип тынгыласам, бу. Эшикни къыйырын ачып къарасам, бу. Бети бек аламат. Аллах кюч-къарыу берсин. Ой, ой, брат. Мен сабий болуп билеме. Ары Пятигорскийге базагъа бара эди да, бу мында тамада эди. Андан бир затла алып келтире эди бери. Сора ары ётсе, бизге къайтмай кетмей эди. Муну атасы аллай адам эди, широкой души. Ол болгъан жерде хуржунунга зокъла мадар жокъ эди. Азиядан къайтхандан сора Баймырза кёп уллу къуллукълада ишлегенди. Ишине толу берилип уруннганы бла уллу жетишимлеге да жетгенди. Юйдегисин да гитчеликден халкъларын, журтларын сюерге юйретгенди, баш билимле да бергенди. Эки къызы барды да, Рая педагогика илмуланы кандидаты, доцентди, Соня уа профессорду. Миллетибизге сый келтирген, халкъын, журтун сюйген Баймырзагъа мындан ары да кючлю саулукъ тежейбиз. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Минги Тауну башына дери чыкъгъан къарачай тукъумлу атла халкъыбызгъа махтау-сый келтиредиле. Энди бюгюнлюкде бютеу республиканы ичинде къарачай тукъумлу атлагъа тамгъала салыу барады. Озгъан кюнледе Зеленчук районну Даусуз элини къатында аллай ишге Чотчаланы Ахмат да къошулгъанды. Къарачай тукъумлу атланы тарихине къарай айтсакъ, хасаука урусладан башлап, япон, биринчи, экинчи дуния къазауатлагъа къошулуп келген атны аты белгили эртде болгъанды. Бюгюн ол атны махтауун кесине къайтарыр ючюн жашла ат фермала къурап, кёчгюнчюлюкню кёзюуюнде тас болгъан жигит атыбызны атын орнуна саладыла. Аны алай этер ючюн а ондла бла жылланы кюрешедиле жашла. Бурун заманлада болгъан тукъумну салгъан атланы ызлары бла барадыла. Аны билир ючюн къан аладыла, кёкюреклерин, мийикликлерин, аякъларын ёлчелейдиле. Аны кибик дагъыда кёп белгили затлары барды. Махачевский районда ишлеп келген эдик. Анда кёп хозяйствону этдик. Ну, киминде кёп, киминде аз. Бир жашда, Бижиланы Маратда 100-ден артыкъ атын ётдюрдюк. Бек ариула, бек игиле. Къарачай атланы, масть дейле да орусча, масьлары, значит, в основном кёбюсю, 75%, значит, изначально да торула болуп келгенле. Къара торусу, торусу, акъ торусу, жарыкъ торусу, къан торусу торуладан болуп келгенле аладан. Кёбюсю торуду. Андан сора къара дейле да, вороной орусча. Вот, вороной и караковый, алалла основной масьлары. А башха тюрлю масть къарачай тукъумгъа кирмейди. Ол быладан къан алынады, тюгю алынады анализге деп. Уже былада ары китапха тюшгюнчюннге лабораторияда исследоваться этиледи да, энди мындан келген, не атасыны бар эсе, атасыныкъы да тюшеди. Ол белгили болады. Ол кёргюзтелле да анализ ДНК деп. Точно так же ма была атлада да этилген этерикди анализ ДНК. И быладан туугъан тайла уже чыгъаргъа керекли, аналарына, аталарына чыгъып барыргъа керекдиле. Кюрешгенибиз болгъан да олду. Болгъан атдан да тюк алынып, анализ этилип, къарачай тукъумгъа киргенле, ол ётюп барыргъа керекли. Китапха жазылгъан, ол анализден да ётерге керекди. Экинчи аладан туугъан белгили болурча. Бюгюн былайда «Къарачай Хорс» деген фирманы управляющий Орусланы Мурадин атлагъа тамгъала салады. Аны бла бирге атлары болгъан жашла да бардыла. Бижиланы Таулан, Къоркъмазланы Абдуллах, Шакирланы Алим Хусейнни жашы да атлагъа бонитировканы, тамгъаланы салыуну бардырадыла. Тайчыкъны алып башладыкъ да бир 15 жыл мындан алгъа. И ма аны бла къурай-къурай сатады ала, Учкекенден ала, андан ала, мындан ала. Къарап, сайлап, алай къурагъанбыз бу атланы барын да. Минген да этебиз, сатхан да этебиз, кесибиз да минебиз, хайырланнган да этебиз. Узакъгъа да жюрюйле, пробегге да баралла. О 90 километрде пробегде баргъан байталларыбыз да барла былайда. Первый, второй место алгъан байтал да барды. Былайгъа Ставрополь крайдан Гончаров Виталий да келгенди. Ол мында Орусланы Мурадинден сатып алгъан атына къарачай тукъумлу ат болгъанына шагъатлыкъ этген тамгъаны салдырыргъа излейди. Не ючюн десенг, кёпле келип, ариу ат болгъанына, жигерлигине, тирилигине къарап, сат дейдиле. Сора бу ат къабарты тукъумду дегенле да чыгъадыла. Акъыллы болмазча, адамла кеслери кёзлери бла кёрюрча, ол Красногвардейский райондан салып бери келгенди. Сейчас я его затаврю специально, чтобы знали, что это чисто карачаевская порода лошади, чтобы не было никаких претензий, никаких недоразумений у людей, потому что одни говорят одно, другие говорят. Будет тавро, будут документы, всё будет налицо. Они очень выносливые. Ещё планирую взять кобылку для разведения. Къарачай тукъумлу атланы юсюнден айтылыр ючюн къалмагъанды. Аланы жигитликлеринден, тириликлеринден, батырлыкъларындан да кёп хапарла бардыла. Ат эр кишини билегиди деп халкъ айтыу керти болур. Ол жерчиликде, ишледе, арбада, жюрюшде да уллу болушлукъ этип тургъанды. Энтда этерикди деп кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа къарачай тилде бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.